Hi, 50 tiya re tak serani bara tong le. 50 tiya se bile. 50 tesa kom kha di ta. Bro kom ni. Khatia phalo, ajero. 20 taka sari man ta. Ongya. Bosong bo kosto khlai mani. Chwng hachal ni hai ma hwnkha. Nola hakchal ni ar se dam rwthai ang bo ar kosto khlai mani. Dei roho sidi ta. Hoya. 20 taka kha. Muya khe thoknai na. Thokya. Kom mana kiujak se bo thokya. Hwnkhe 20 taka wngliya. Ongya, 50 tiya rwdi. Hwnkhe twlangliya to se. Ya, twlangya rwdi. 30 taka rwsina. Ya. Aha. Ha? Nini oro mwkhwtwng phaljak rw tong langa o. Phantok si, phantok simi no. Tai kunu kwrwi. Tai kunu kwrwi. Ha? Muya? Hai muya mangkho. Oh. Oh. Abo tam tong hwn sino horjak nugo khe ba swngnai khe ta. Phandok si to pa. Khokjak hwnkhe chakham ta. Sung talang thok liya tabukhe hachal. Phandok se. Ri rok ta khi ri khi bai khe. Bagan saimani se. Oh, oh, oh. Oh. Rana di phandok. Oh, phandok. Tolong tam khai nang rok nasa pale rok bo kwrwi. Thungka daila thai jani thungka ba. Nongkhorno. Mungya lai khukya gya. Mosa bo khugo nang. Muya se ang khe thokjago. Muya khukjak nai tong. Muya lai, ei, o ta 50 tiya ni tongo. Abo nang tam khe sona se. Tam khe sona. Ta lanai de phando. Chwng boro twlangnai paper bo kwrwi ta. Ni ani paper lanai de. Lanai de na laiya. Roho de ko. Manai no bal khe roho setta. Tala, antas khlai roho ta bile. Bali bo kwrwi ma hobo. Norom no na. Serani 50 tiya phile. Phando muya bal kha. Phando. Amtwi thogo. Mo sa saisi onjo muya bal kha. Saila di, sera. Sairi de no no. Sairi si. No si. Gam, gam. No step saiman bwla norok se. Hwnkhe nwng parani bumung khai kaisa tamo? Sini Gitu Kumar para se. Gitu Kumar. Bazar khe boro sasa? Baikhura. Baikhura. Baikhura, Koiphang. No, hwnkhe nwng mo South Tripura ta na? Chwng Tripura se. Tripura. Hwnkhe nono bwswk rina samo paper thaisa? 50 tiya rwdi phili. Ni sanya hinda. Ni sanya le. Tamo khe cha kha, cha lai norok kha? Chwng tma watani ma cha o. Oh. Kheto rok maha phokrwi. Oh, kheto rok kwrwi. Watani ma cha o. Oh. Muyani jor muya rok phalai cha o. Oh, oh. Oh. Gam gam si sai rw. No. Gam gam kaham kaham ta na. Hwnkhe nwng khe nini chwla khe bo kunu khaya ta na? Rubber kisa tongo para o. No, wa tanwi cha ta na? Rubber phina tongo, rubber 300 mara jak o nok gana rok. No. Nok gana rok le. To wa rok bisi ma tan lai ta? Wa rok ma tano. No. Hwnkhe muya, muya khe nwng cha swnai ta tini? Muya chanai. No. Bereng tukha ta muya. Muya lai khukya gele tong khai tang nai. Au, au. To. Gana hwnkhe to khukjai pan tala ma hwn sini nok bo hachal ma. Khungna bo lenai ta na? Khungna bo lenai. Khungna de, he, 50 tiya re tak serani bara tong le. 50 tiya se bile. 50 tesa kom kha di ta. Bro kom ni. Thatiya phalo, ajero. 20 taka sari man ta. Ongya. Bosong bo kosto khlai mani. Chwng hachal ni hai ma hwnkha. Nola hakchal ni ar se dam rwthai ang bo ar kosto khlai mani. Dei roho sidi ta. Hoya. 20 taka kha. Swngmai sing da. Muya bo ri roho sidi khogwi. Hoya. Tang mui kwrwi. Muya khe thoknai na. Thokya. Kom mana kiujak se bo thokya. Hingke 20 taka wngliya. Wngya, 50 tiya rwdi. Hingke twlangliya to se. Ya, twlangya rwdi. 30 taka risina. Ya. Ang o ba dokano photo nai phalai nai se. Oh. Dokano pho phalma o. Oh. 500 ni 20, 30 taka. Oro bwswk rok mano sa hingke. Manai se. Bwswk rang ni mano. 150 tiya rok. 100, 150. No, 150 rok mano ta jotoi na. Joto ya, gam gam. Oh. O pura asa phalmaya ta. Gwnang o mui rok kwrwi le. Hingke 20 taka wngliya? Wngya. Bupha sa hachal na kisa ri hose ta. Hoya ya. Hai maya nang di ta kisa. Chini borok ba. Maya. Ang lai srot maya nang na. Abono nang chwngno waisa maya nang nai se ta. Chwng ayang Agartala bwkhang se kaki. Nolai ro haktal nolai. Puisa rok tongo gurai mago. Abono. Kisa nang tini maya nangwi nai se ta chwngno. Naiya, ani bura bo na tani phalha le, in ta mui chani na na. To ang phalha. Hingke 40 taka risino. Ma tora se 40 taka, 50 taka rwdi. Ha sini oko kisa rang kwrwi tongkha ta. Ai, rang lai mela tong. Bangla kwrwi tongkha ta. Hingke di hose di. Bwswk ta. 40 taka risino. Bo khlai rwdi. 40 taka risinai. Puisa tongwi bo hai. Mane chwng hachalni phai bwla. Hingke kisa chwngno khairogwi ri hose di hwnma ko. Rwdi hwla, 40 taka phabo. 50 taka sono to na. De. Tumani aro 200. Nang chwngno maya nangkha hwnkhe chwngno no rikha. Haiya. De, de. Nadi, nadi. Laiya. He, nadi kaki. Nono hamjagwi se kwlango chwng. Laiya ang lai. Mane chini borokno maya da tong hwnwi nono nai nai ma se. Muya phut lang di lai. Muya twlangna phano nini abo khukjaya hwnkhe. Kwrwi hono le tabuk mande le kwrwi. Chini borokni bwswk maya tong hwnwi nai ma se. Oso tamani ro. 40 tiya hwnmani aro se 200. Nono boni pura kwlang thangkha ta. Ladi hilai muya pho. Nang je phalai manmani nono kwlang thangkha ta. Muya pho ladi hilai. Muya twlangna phano khuk. Muya khukna le nai ta nang. Ta bwswk khukma o. Dora dono ba. Ta mandile paper kwrwi. Oro no dai mano dana khe ta. Le nai bwla ha kake. Ta bwswk khukma o. Oh. Do ko khuk di. Tini mui kwrwi hwnla se. O bono sanai pha. Ai puisa rok tani thuru. Ah, puisa nango ta na. Puisa se nango ta na. No. Bo malai bwkhan kwrwi. O bo tamo na kaki, o tamo. Bo usundoi, usundoi. Usundoi. Horo kaki belai borok kaham. Malai kha. Chwngno lama o se muya khugwi rohorna nai tong se. Bo paper changnai doi. Tuh. O phantok no chwng ori on jaga no ora no dek he da o da. Muya to bomtok te tongo khe. He ri mano oro no. Chak bai gla. Chago. Oda. Cha no. Phantok teisa khaiye. Bo yang to. Muso bwthai rok bo muita phina tlang di ba abor cha di. Omo nang chwngno khairok jagwi rohor kha ta. Ha? Khairok jagwi da rohor. Khao, ri ho, lai 10 tiya, ang na 50 tiya sana. 40 tiya lai hinlai la, na phule. Oh, hwnkhe? Mane bisi rijagwi dam mili liya ta. Oh, aboni bagwi rohor sinai ta na. Hwnkhe muya khe bwswkni banwi oro? 50 tiya rok mannai hili. No, no. Muya manthokya le. Naidi chini borok hwnmani bwswk bujina. Tabuk o jaga wansa rok hwnkhe oro rohor kha ba. Hai de ba, kaki na? Nogo mui di tongma mui tong hwnlai ba. Ama phandok se tongo hwna phra. No. Phandok tongo hwnai. Hwnkhe nang odek tlang sidi kaki. Tilangya bo. Wasung tlang di godoi chai di. Wasung bai. Godok phailai. Hwnkhe bwsa rok khai khorok bwswk tong? Chwrai. Khorok bwrwi tongo. Chwrai kai bai kha. Keha kai piha aro kaitham tongo chwla keha. Pori da tong? Pori o. Pori o? Bo class o? Keha 9. Oh, oh. Aro chwla bwsa aro keha lai ang lai samya aplogo. Oh. Poi thango. Oh, oh. Gari dai moda nini bura. Bo tini jol jak nai swk da. Balke sajikha. Muya khogri twlang nai. Nini bura hai khe. Pura kutuk jak no hwno sa. Kutuk jak ni. Lama o se muya phalaijak hwnkhe. Khuklai. Hwnkhe norok khe Riyang ta kakina? Chwng Riyang ya, Tripura se. Oh, Tripura de? Oh. Muya ma phandok phalmani. Ar se bwsa 40 tiya rwna hwnba 50 biyo thungkha ani. Ar se rang 200 ladi ladi. Muya bo chari chanai siya. Hala muya bo twlang di hwna bwle. O yango Tripura mang da? Tripura mang. Wngkha kaki norok abo sai sidi. Dasidi. Tehe nwng bo chana muchungjakmani. Wngkha aswk nang. Chwng aro pho nai chama o. Aro khna pho nai chama le. Ah, mui kwrwi hwnkhe phantok bai sapulwi chasiri ta. Ni usundui lanai de, usundui bo tain than ba. Mutama sini abo. Aro khe kar kar kasa bano riwo nangnai. Uro ridi. Tongphai ta. Beton ready. Kono yano muya tongkha ba. Kaki, omo khe muya, mo muya khugwi. Mo muya khugwi, jai khe rohormani bagwi. De, tabuk to muya maya. Nwng onek kosto khe chwngno khugwi rohorkha lama o. Do, ko do, si bai. Hamjakha. Hambai, hambai norokno. Norok bai malaiwi onek tongthokha. O jora gari sa ya wa bai. Ai toma toma o phandok toma kura buji lai ya se bai bo tha le. Onek kosto khe chwngno lama o khugwi rohormani bagwi belai belai hambai. Onek kaham. Hwnkhe nwng parani bo wngkha kaka, oro nono? Giddu Kumar para. Oro rogo. Pansa haya apo. Bai khorani under o da? Lokhisora village. Oh, Lokhisora. Thana hala Baikhora. No, South Tripura to na? South Tripura, Sani Bazar. Oh, do ko, hambai belai khe. Thalai se na.